soy Citlali del Carmen Cámara Gómez y hoy vamos a checar los focos de auscultación. Iniciamos con el foco aórtico. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal en la línea paraesternal derecha. El segundo es el foco pulmonar. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal, pero en la línea paraesternal izquierda. Ahora tenemos el foco tricuspidio. Este se localiza entre cuarto o quinto espacio intercostal en la línea paraesternal izquierda. Y por último tenemos el foco mitral. Este se encuentra en el quinto espacio intercostal en la línea medioclavicular.